Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, ncheukeu hezie 19 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Iranme nai Israel kedeime kakge hereitewbe lam, Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze, Iranme nai Israelme kakge hereitewbe ze, Iran kedei gu Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei je deichat mak tane herei ze sau ra mak lei ze kacheu de lei. Iran kedei gu Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei je deichat dezaine Israelme nai Iranme hereitewbe ze sau gu lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge non-local, anui Nagame makme, ngki herame, hela gene lungwangme ne ndaitewbeibe ziegene mâ mâ yibe meru, zobiki ramme ze let kangkie rei lau. Statistical Survey ne sa ze, Nagaland ge mâ mâ meru zobiki pelane, 23777 bambe ruage ze, 17555 â non-local, anui Nagasme makme, hela gene lungwangme ngki herame ne kai lei ze kacheu de lei. Kagene Nagame ne mâ mâ meru zobiki kaibe za 6722 runne lei ze sa lei. Zai Indiaram lui ge Nagaland ge zene leisi chî lu ze henari ramme penui tabam hangge nggame ze du kielang lei ze kacheu de lei. Statistical gu report survey chai sui ze Nagaland ge henari ramme kechî ningching lam pui ge peu luai lu leisi chî lu ze penui tabam hangge ngaulak ze bamme lak na riagumme la lei ze kacheu de lei. Nagaland ge cities kedibe Dimapur ge ze du anui Nagame bam ge hela gene lungwangme non-localme ne lungpui ting ze local economies du penui ne capture tew chang di de lei. Criminal activities ta kesiabe kecham chambe ramme ze du aipau urban cities gene pat kansui de lei. Mpuimi ramme ze deikakleube, hezai siabe gene, zaine kakeduibe, zai ziemmename ramme ze deikakleube, deichatbe, mâ sutewbe, zaine mâ kahegabe ramme ze du. Chipau ziegene anui Nagame dei ge, anui Nagame ne lungto tat ra hangge, miramme zat ze pie bam ta di ze, anui Nagame kerai kat-kat ze nga ra hangge nang di de lei. Kat-kat lungkahereube nchui ge, zaine châugumme, penui tabam hangge ngaulak ze bam dime la mei, nune châugumme, dichu nto chube, mpui hangge peu ze bambe nchui ge ze, miramme zat ze pie bam ta di ze, Nagasme kerai, Nagasme kat-kat ze nga ze bam ra hangge nang di de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Silchar Kalain National Highway Bangarpar ge gari tat nrui ra hangge mpuiki ge kahatew nsap kai ze bambe teleumi wang gai dai lu ze hechai kakchang dege bakeu dai di ze sia dai di de lei ze kacheu de lei. Barak Valley ge aipau kaha sia dai dibe ziegene naka Barak Valley gene Tripura zaine Mizoram tat helak ra hangge hereu gu de lei ze sa lei. Zai aipau National Highway ge kaha bambe ze herang nggeuki ge la lei. Aipau kaha siabi di ze teleumi wang gai dai ra hangge teleu kammibe ge kecharangkâng tei tatewbe ze 1.37 crore tei tatew gai lei ze kacheu de lei. Aipau kaha bakeube gene gari kedibe tingchu pungbe truck kena nggeuki ge ngaikeu gai de lei. Kagene chige kakleube patbe gene mi dage hezam kahereube zaine kechaibe ga ngga lei ze kacheu lei. Zaine Ahmedabad gene London tatbe passengerme je pungbe neilimbe AI 171 flight crash tewbe gene Manipur gene crew member ruchat nibe puibe zi Lemnunthen Singson gu kechaipum kanchatbe DNA test tewbe gene Lemnunthen Singson gu kechaipum de leibe ze chipat lu de lei ze kacheu de lei. Besuitewme ne Ahmedabad ge bamme pe kibaume je du chichang gai de lei ze sa lei. Pe gu kechaipum keching ze nakaria chang ze Ahmedabad ge larei acheu lus du nemai bamai ge Manipur Kangpokpi District ge pungwang chang gu lei ze sa lei. Zaine Assam Dhubri District ge kakleube pat lube chângge North Lakhimpur District Namgartai keloa ge ketum pei ramme ze ngaudau kakedai de lei ze kacheu de lei, machup gene dum lu ze. Zai pau lam gene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Lakhimpur District ge besuitewme authoritiesme ne kelo ze action lu ze mina hangsenam ze nim lu ze police custody ge kai nde lei ze kacheu de lei. North Lakhimpur District Namgartai Chiringchuk keloa ge ketum pei ramme, zai ketum zi ramme machup ramme ge dum lu ze ngaudaube lam gene. Zaine Indian Army sipaime ne chaugume Manipur gene zaine Nagaland gene Agniveer sipai tew ra hangge register tew lui lume candidatesme online computer gene exam, Common Entrance Examination, CEE bam rabe mai tingnai mikpui ze liapat kai ze la de lei. Zaine Nagaland benai Manipur gene Agnipath scheme henai kum tingkum 2025 gene 26 Agniveer recruitment hangge mpeumi penui nâu kumangbe ze lube registration gu process ze henai kum tingkum 2025 kezingkeu tat tibe zie 12 gene keramkeu hezie 25 ria bam de lei. Zai exam ze wang rabe ncheukeu hezie 30 gene ndikeu zie 10 ria bam gu details timetable ze kelo ze liapat gu lei ze sa lei. Zaine Assam Bongaigaon District Merailchar Police Station ge police constable sipai mpeumi na hangkat ngkak chai di ze nzenai sum mai tingchu ge pe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Pe gu kechaipum ze station gu compound lung gene chipau ning ge bamme localme ne kei laleu ze ngaudau lei ze sa lei. Zaine Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA me ne sa ze, Nagaland State lui ge wangrabe ncheukeu zie 25 ria kechangbe tingrui nchi sang ze rui chang gu lei ze kacheu de lei. Tingrui rabe runne mak ze tingmau ze kelung ze tingchei ze zai tingkai du gui nchi sang ze gui gu lei ze sa lei. Chipau ziegene NSDMA me ne publicme leine je aipau ni hige mâ nting sang ze bam ra hangge rang gai de lei. NSDMA me ne sa ze nemai ncheukeu zie 19 bam mai ge Nagaland, Longleng, Mon zaine Tuensang District ge tingrui se du rui nchi sang ze rui gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge COVID-19 cases herarit kachibe mina hang 14me je positive test tewpat kakdai de lei ze kacheu de lei. Nakalui ge Manipur ge COVID-19 herarit gene nra ze infection bambe active ze hang 34me la lei ze health official ne sa lei. Zaine North East State Manipur ge kesang peling makbe gene kerasa ne Ward number 3, Maning Leikai, Bishnupur District ge gimi kap desang la de lei ze Facebook ge peling makbe gene pau beibe ziegene policeme ne pe ki gene nîm tat ti de lei ze kacheu lei. Zaine chipaupeu ze mpeu nung pe tingkum 34 kau lei. Pa ne pe gu Facebook ge tat tibe ncheukeu zie 15 mai ge Phubala, Bishnupur District ge gimi kap desang ze la de lei ze kesang peling makbe gene post tew gai beibe ziegene pechu tat tibe dam mai tingmuî ge policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna rehei ting ge social media ze i i sia siabe de lei. Ki i ba hangge teigaibe za i kakesangbe de lei acheu lei se du teichî makbe zaine kesiabe hangge teigaibe za sia kakesang de lei. Chipau ziegene kesang peling mi ne chising lu makbe zaine verified makbe zaine mâ mei ngausiabe ramme ze â dadau tew ze me gu Facebook ge kai ra mei nu social medias kecham chambe ge mei nu mi kangme ramme ze du nzi ro ze share tew ro mak ra hangge nting ra hangge rang gai de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 19 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze â luai gai ra de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.